Whenever he is with his friends and they start talking about their children, this man becomes sad within. One day, his close friend asks him why he has been behaving strangely. Whenever they are together, he will just keep silent to himself, worrying about his problem. Sidiki, I notice say you no glad. Wetin dey mona you? Talk to me. Me na you paddy. I no go see you no glad, and I no try for know wetin wrong. We people like say, wey explain the problem, you don help us solve am. Man so, from wey I married me wife, na 20 years don pass we so, we no able born pikin. E really dey mona me o. But wetin I go do? Na God dey bless mortal man with pikin. Wetin you talk so na true, but God no go come down and help you. Na that make he send me to you. Wetin you mean? For say you don turn God in messenger now? Let I advise you. He continued to tell him he should take another wife. Sidiki told him he does not want to take another wife, for he dearly loves his wife, even without children. He believes God will give them children in his own time. After persistently convincing him, Sidiki decided to take another wife.